Tapos, pagharap, aalisin na yung coat. Ayan, alisin mo na yan. Pagkabagal mo eh. Ayan, ganyan. O tapos, kuway-kuway na ganon, ikot-ikot, ganyan, hanggang haharap. Papaharap na, ayan, gaganyan. Tapos, yung sexy look, ganyan. O tapos, gaganyan-ganyan ka ulit. Okay, yung kamay, pwedeng pa ganon, pwede ding papataas. Tapos, bababa, susuhi-suhi na ganon. Okay? Pero yung look dapat nakaganyan. Yan ang sexy look eh. Yan. Yun soy kapag stella, stella. Ano ba yung boses na yan?